Gitabu gya Petro yeri tang'ani oruchere rwaye rwe 24 25 omusumo Nyasaye Petro ngotote byara mang'ana mayayiga ekirenganiga kire okurangira gwakoba norogendo orochenu okurangiria gwakoba norogendo orochenu tasoma kwa Utatu Mtakatifu 24 nakini geri kire mwanya bantu bonsi ni gabanga buno bunyansi naho banene bwabo ni gabonga buno ebisicha bire mu bondo obunyansi ni gabo kuma na ebisicha boigo kulende lingana lyo manene ni gorira abo ikakare na kare nelingana elyo nalyo enchiri yarande tigwe. Amina abana ba Nyasaye. Musomo Nyasaye Petro nere Nyasaye na mworogetia akarigere lingana likuru kwa makweli na ekerarigereria omoiko Nyasaye ukamworokereria goikaga tulikira ya gatebinga mwanya bantu bonsi mwanya bantu twensi ni gatonga buno bunyansi na omonyansi abana nabo abani gabonga buna ebisicha bire mugondo abana ba Nyasaye rorege sicha kroke nabo goita kwa rege sicha tebiya eko meleme tabiya lakini omwaga ni gogocha ogiaka giasira nano bunyansi sokora nabo kanyara bo sicha tebiya bobwate kieniekia bobwata mauga maya lakini omugase karochire onyara gosiria obuya bobisicha biriya na intwe abana ba Nyasaye buna mwanya bantu obugima bwetu na oboreigo obugima bwetu na oboreigo na bato tokorige ndaria twatarabye tokorokera ingana biya lakini toinyorenga obugima nigo bonge gesicha egekogera obugima obo nigo bogoeta na ende bwera na kiabanya botedenga onyazi nigo bokoma na ebisicha boigo ono lingana ndre no Nyasaye lyo wasemelia ase ekefunge geshi na 5 lingana lyo tebega kolende lingana lyo monene ni gorira goikakana na kare monene itabakwe egento kera tigara goikakana na kare ne lingana lyo Nyasaye na Nyasaye ekerotora tenena somo nene ekerotora somo nene ekerotora muri no monene lichukunyi marilinde ekene lingana lyo ni gorira kare na kare na intuni otora na kare na galicha na tokorora ndweito na to na tokweka twara sobo bwense ekerotora bibyo tebanga abantu batenina sekene abantu bataka sobo bonge ekera kwa nigo bakorara Igonga ne kirenga kero kende twararire ekero tutenina somo nene ekene nigo turagoikakana na kare asokwegena amalikongo tebanga lingana nali enchiri elia omusumo Nyasaye Petro arandeti abo Paulo banenge botosemelinga ekene tutenina somo nene toru somo nene tochara somo nene tosemilio monene kira lingana lito koranse yelioba ekena makweli arona baroro kire kona makweli ni garoro na engente ke basemiaka yabone gabona ba Nyasaye ekero tokorigere linga intumwanya abantu bana batomanyete bona iga tuhatwale mu wa makweli na abone mutu atwale bo chikobo bo bembolinga amakweli anaro kine no torase bibeme yani abantu toraremu togotarase bibe tuangere gotige bibe tutaraso uronge na torojenga makweli na ne kawaida Biblia ko nyaro tebie kena bana Nyasaye ekero monta akoro ndo so wiko bwense keta ukage kumumekeriwa uhikera litukulina ende Yesu araja korana elinde geche kumumorwa kiro monto achako kugambigwa korengana uno okora kori kwarenge yolinda bana Nyasaye onyendi yango nyarekana simambi yabono iga kiro moito totara somo nene toro sine intu getabu gitekia maybe ekero Yesu Kristo mambia koirana daikende bonse ekorangoira nale anyore getabu ekekere ekia ekero gekorigererigwa kyanyoro buye wa Nyasaye mborororo segolenda
nabarobotete nasomana ntosirio gosemeria ekogerekera makweli agocha arange abange nigo togosirio gosemeria twaronga naende bono kende nkeiororo ya Biblia gakarote tebinga titosirio gosemeria totere nasoma monene twegena monene naende twegene ngoyo mintsero koriro rogendo rwaye era asachire nintu toramobwatie ekogera na intu mambia kartu kororo rogendo rwito enchira nereye Biblia gakarote tebanga enchira ya bantu na makweli asega abana banyasaye yatorosi bugima bwito tutara asomo nene Yesu gakoina nacha gututura kurwari asitoro timogetse erinde tunyara goikira obugima bwa kare na kare asega abana banyasaye mambi yabono iga karatu goja kumukutano na asabira kiroyo maturie nabo igongo sabire turabageni bali baraikaso mukutano waseri tukuria rero obuye bwa nyasaye bunyara kororekana na maybe naye koko nyora kabaga gatumeke biya obonene bwa nyasaye bunyara kororekana erinde rietare nyasaye rinyara kubakwa na esiko yoyo minto mbuki buna kororogendo rwaye enyara kororekana tigato sabe omuyana endo mocheni Yesu Kristo twakira asore bono mambia waturaire nande twikira asengi nchiumo yoyo minto so ito twanyitira samba bokao byonsi biribira korekana aseri tukelio moneno ito twabikira samba bokao noene lingana liao musumbo wararente nyasaye nalio twabikira mabokao abageni bonsi baracha bamate n'abasani bonsi nyasaye bonsi twabikira samba bokao obuya bwabo bororekana byonsi bikorekana nsi obuya bwabo insi ya mabira Yesu Kristo oyo romo bolio ito amina barikiwa sana Biyamono morandi asenge njo yeli ngare nyasaye ono gitogenderete igo tigango toratero gotero komo ogotero komo Yesu no musani oito bekange bite ito tere tango gotero bekange bite yo bali tokumaete nabo togotera twensi Yesu no musani oito Wanjire gotokonya Gatora sabe Yesu Nato ewasobuya Tutagende tiasa na tue sabe botambe e tuanchire como saba ne Renato Timokie Quiero torene mechando no gote mwa okobe te tuero isya abanyene onene
no amorabe no bororo ne birengererio Saba yeso monene monyore o musasoko asoko boko kwaye. Amina. Amina mbiyamono. Ono bina tuachakiro murobeliga. Ninganie nyo yo mukuru ase family anyare ko bakago tuigurira sensemo ye chinkwana twariganie eliegere tunyare ko batukwarigania abairi n'abasani ekerongori mugako ugari urina naroro yo choni ugari narega igoikira onyete iyo pastor kebasojije kwa niaba ya family yo twarigani ndinde tobe tokogendera. Okorora none family yetu teraika tigamba kwani mbia murasiriteria Yesu tigatoire ni Nyasaye itonga mbia mono asenge joreri tukeli enyangi yo minto mbuki mwense abakana abanana mwaikira na abali ganiria seriteria Yesu chinkwana chingia obosemi obia amatera yoko mogoki Nyasaye enchiri egotoria senge chinga kiechi gense yakorire gento kieke yaerire egento kioko getigarito noko mutamere Nyasaye ugotama guchiesa Nyasaye noko mwegena Yesu Yesa tubugorie kero turabe tukurara muno yo minto mbuki araire turare asoko boko kwaye igwa mwesi abakana abanene naba minto mwesi abamori kinjira ayerera tusanga subwamwe kiagara rirendiro nabale gani mwesi abakana abanene aseritaria Yesu. Mbiyamono asenge nchoko twaliga nigo ntagete kugenda na inde iga aseke nyorokia bisembe ekenyorokia bisembe ondo gotoko abo murai bwe kanisa abo mugaka bwe kenyoro abo mongina injuango kurwe kenyorokia bisembe ni kurwe kenyore kinjuango gocha ordinary kurwe kenyore kiboli na tebi we obote maranga njuango Abanji bamana bakwanira imbira muri mwenzi Samaria tana bote maranga oyo siramu murominto ona ento ndatebe bali bonsi bacha gotoa pole karibu kwande gente kamo oyo nyago siramu murominto timaiti binanda kwane no muntu twanje tebiyamono no muntu ogalira abantu abange especially abamuraba minta batigire ekenywa chibina mwegwete bali barenge kanisa bairane bali mwenge kanisa ali mosocho na mwegwete yeye amefanya wengine wametoka kukunywa pombe na wameingia kwa Mungu aitalia masikani ya manene biamono munyakero biamono sana kurwase ekenyole gegere kuruguru gaiga boke tutu mwa bosire onde naroro racha arupora se family
Kurwa se kenyoreke mwabusire rura. Kyo gutwa. Mpaka kyo gutwa nyonde karo ko ranje nju. Nyajuba no muire lakini nende digaje. Nyajuba ne member. Nyajuba mumuro mwabo yo mumuro mwabo na ende mbiyaje digaraje. Abakwali mbiyamuli. Pale sana mujurianga. Soko nyoro mwakumbuki. Ngana watu kumetie. Ngana ya ado yerensi. Ngana masomo komando kai komensi komene biyamano. Yo akali ko kyo gutusa bukesen. To merukese. Biyamano. Biyamano nyajuba nano yo mwabo mbuki. Biyamano. Ekwaya amosojo njuango motere. Njuango bwango na ndimu ke bwango. sense bogima baito wenge tito kogenderera komenya aiga sense ngoeta torre mwanya bantu wa sense bogima baito ni goboro wenge tito kuenderera komenya aiga sense ngoeta torre airera mwangu ene yeso ayo mito airera mwangu airera matukatara airera mwangu ene
Amina biamono nabalia mubwate chikwaya onye mo korabune kwaya njukura nchori ke gaiga egere toko eri baga asengenjo yo moyegoyo iga omuga kumbuki no muga kolenge omonene omuga kabwa masikani na no muga kaibwenere tenga matanga aje bunale ngo motoereru anyare ko baga ko ba matoereru aba mintumbi ya muna sogoja ande na bari ganiri kegima chinga kie jiganta kete koruri baga ase onde bwensi orure koru ase kenyorokia aiga moine kerubo SDA tunareta ko tabange kerubo SDA moinaria onye onde kare koru orro ko ranje njuango na yoru engora yao kwa niaba ye kenyorokia moinaria kerubo SDA koru ase kerubo kinya tuanga kerubo ya SDA onye onde kare ororo achicharwe engora yaye kwa niaba ye kenyorekio ekororekana onde teiyo onye kwarwe kenyorokia omosocho korwase kenyorokia omosocho moinaria onye kwaru korwe kenyorokia omosocho enchuango li bagandiro ororo onyare ko bagokorwa engora kwa niaba ye kenyorokeria yobona tokonya kogenda igomanyete tokogora naende turigocha koruba geri kabere biamono chiamoni na inji tigamba kwani abamure bibanda mbuyamure mwesi namanyi niko twakira ase njumo yego mwakumbuki asinge nchale ngumusane bwa bange
na kitwachire gatwensige rinde tobe kirori tumanya somo gakachire ni nturagenda omambia eke no mwaka barengo mwaka moteru andu mwangite nyasaye na kimwaro jeriri goraire twale sike kenyogeri kyo musocho no kanisa ya yere ili twakora ibada ya senja maskania manene kia kanyo mutore Kristo kwa muturu mubwaye igora nje kina ateben keringa twes tigato mu mwaka mbuki ekiagero montoro monto nyasaye emiru yae kawe mengao wetania kero monto bwenze nani matenga lewa bantu be 5 na bali mwatata tigato bwa toba kongu mwaka utanganeire bono ni nturagenda sachire na marika gotone keringa bone eta maitike ndokende lakini nje naye na otro chinga makuri akiagendrete era bono korro rogendo igonda bana nyasaye tira intura chikire kia boronge ritukeri mekerera ike na intwe tukorumu yoga muno yoiga akubwa mono igore goke nchenjaris koruke yurike musojo mbia mono chikwaya narra abantu babigete uniform mwanga ko register to bali baga kwaya nero iri tayari imuketere okay agarogana kwaya teyo tigangiro rere kenyoro kia bisembe bia bisembe go minute o maranga mata ande no so bombuki onyonde kali kurwororo mugakonde gose mungi nonde korwa sigare kenyoro kia bisembe abu maranga iga kogenda undi narororo ngende kenyoro kia oh thank you Babintu nabakwani rimbiya muri Tam Patrick nayo kebayande nonde kenyoro kia bisembe kurugo kende muina ntuchageta wabuli njenda atebe na wana bombuki pole sana mwaka rumo kikurwanira ranko lakini yasa akamwira bono mugaka nale ukurukwesa kakebaya or my dad zata ali bwate miaka almost 90 abale ke walikyo mugaka mbuki igarira sana utakagoja lakini omwali yonte binasa kulita bwatia maguru ande taigweti biya gando represent ngo mugaka inarira sana andote apole sana kuona mange biyamono sana biyamono ngende kenyorugia kurwensemo ya kimera anyonde kare koru kimera moiri goso musani sabone kan kimera na arwa no bo moiri na bo gocha lakini wakirishe kenyorugia kimera kero gombi ya mona steli baga kwani hapa ya kamera na hapa sani go chaga twarure ngara tigo mwaka timokaso wanja kwa Nyasaye na mono yo toleta amarisera ne familia ngi maga kipole tigo mwaka timokaso wanja kwa Nyasaye na mono chinga kie chikiro monte aligane sengenjo sirimi ko bugereta ekene yonse kero ora arare ngakia ora arare kole no mo maete Nyasaye na kero gombi ya mona steli baga biyamono naende naro yonde naro mukire ga ikira igana bagukwana etage second inkego biyamono munyakero geseri baga asamuleta patu kimachwara nguru kemera naende chairman ya kemera market umbuki noa twakabutira matuka amange chinsa chinyinge tunyare kweresa obuya bwombuki otoragambe nonye na matuko tigatotebere sogo ase ugo timoka kwaye ntonyara gatebe nka yaye choke enka yaye murige ya chogete igo tora tebe na pole na ende kurukemera ni apa ya kemera ya bantu bonsi esaba batanyore ribaga abaikire ga mogote abarende pole nyambu mbuki no yominto mukyanga bumwaru kemera iga muimokiga mwensiga biyamono biyamono ngende kenyoro kelikia gesonso ngumbu alia onya kwaru korwa gesonso ngumbu na inde inchwango lete ngora yao kwa niaba ya kenyoro keli
onde naro koruge sonso tiganda angelie Josephine Thomas asogotera Josephine Thomas nchwanga asogotera Josephine Thomas norange toko kora agabwa se gotera ogwo doche ngoso ande ense mende na inde Records. Tara
bwabukire taraso kwegena oborogi bwabukire taraso kwegena taraso kwegena kure no gosemberia taraso kwegena kure no gosemberia taraso kwegena kure no gosemberia taraso kwegena kure no gosemberia. Obogengi waichoire taraso kwegena obogengi waichoire taraso kwegena ebitina byabukire taraso kwegena ebitina byabukire taraso kwegena taraso kwegena kore no gosemberia taraso kwegena kore no gosemberia taraso kwegena kore no gosemberia. Kore no gosemberia taraso kwegena kore no gosemberia. Amina mbiyamono tara no kwegena kore na gentoki no gosemeria tutara so kwegena tore no gosemeria ng'anto chikonyoro bogima bwa kare na kare narangeria kare ekenyorokia kiogutwa our senior chief retired but not retired oimoka gocha lakini nende baba bere ntagete mweri bageriga kwa arete ngora yaye arete ngora kwa niaba yekenyoro ne yaye monyene. Mbiyama no mwalimu yole master of ceremony family yo mugago mbuki yo bero gutonyora abana baye bonsi no mongina na bamwabo na batebiria ngore nene nje ase bali mwarware ganguru kwa beni mobisa nkano liri na imoka kurwaria igarangeri ngakurumwa bosire kurugoraiga mwabusire bono bari mwarware aiga ninka omutori bunanyoro cyo muringa muri okarugoro manene no nkabone aiga mbojura na mboge tutu maso obusera maniki narugo ogonyori yake na igona bongo kwana kwa niaba y'abantu baminto kurugoro abande barugoro mbaria asenge jirando muhiri asirete yo mwabo mwana no musaisi ominto igona ande no ntegete kogenda nakina asabira liba ngiri nare go jira mbwatere ni kenyoro ngende kine karengo ika na nyora nge family deraja igona ate biri mongine ngora yane na ate biri bana buzi bana mbara babere rianga aya daktari abana bwari muno buya Jano ndangere buno mugambi abana buzi bane ise mbona nyokuru abana basome tisengera nyasaye nankoye ngarabu mwalimu wake yabari baminto I salute you na batebiri na inupole oyo nandaga kiagansomia university na njenga tuare karatasi nene ngana njena na nyongetie university 2015 oje nkama somia na yaraga chagonsomi daktari momanyi igotari buya wana tinko ganda mange master of ceremony iganinka na inche na te birere ki mokorango soka na otorama na inwe mogambi apiri nara remamo eli bagare ita I think tenje ngomo sabira li baga eko garanere na ndo boiri mbure go chao banene remamo ngere li bagare ne kara bagambi bande bagocha
Omogambia piri na manena are kombware ndi bono tingo mwatora igo. Mbia mono kenyore kene yeito naye karibu sana omogambia piri. Kora naye ndoje saba gambaria bakoro bali sinya kombwa. Gato tigere igo pastor mbia mono ase program inge kanisa. Mbia mono mogambia ito na ndo mwalimu ito asa mangana maya kwanire bono ntagete ase togocha mutwe twa kwebicha nderi twa salutiga omokwana goso mosaba ntagete gochakera abairiki bakonya gocha ntagete gochakera abanka ntagete gochakera bamura bamwabo mbuki na basubati bamwabo mbuki bache mutwe abonsi piga nderi bakwebicha oyo makwane bamura bamwabo ombuki na basubati bamwabo ombuki abairiki bakonya gocha aende batoro kio mugweka no muyarende nari turagende bwango buna barakore bwango igana tugenderere bo bamura bamwabo ombuki na basubati bamwabo ombuki ganye gene tengano bale nganga na kinara ngati gambarangiria abairi barabuki barale onde gakonya gocha tanyorwa biya mono basubati bamwabo ombuki gato baichinga kito chibago changora na banene njungora ngora bamura bamwabo mbuki na basubati bamwabo mbuki njugo cha mutumu akwebicha na toko bajinga ki bagokora ekwaya ya gape kuru musojo munyako bange sogotero komo tinko bali baga igo yo makwane abana bamwe abo yo muika kwane Biamona seriva mbuki ominto unyali kurara lakini tarali tia enkaya enero na inde yotu alikogania wana wa minta waswati wana wa minta amura tu akambia mona singi chinya saa to eto mbuki omenyere na intwe na ene ya saa gwanchiro mwento gwanchira na mbuki otemire kwerigeria sama tukamanga na endo mbuki munankorra ase nkaye itu ntwanya kugamba kina kiaye mbuki nomwororo orenge ganchete gokora ebinto biaye igo nabo ntagete goteba nyasaye akora ogwancha kwaye na abana bari mwatigaire ase nkaye ombuki yagachi ase ayetigera erinde moyerobe gochibosio anya kokorra ngana aino baisa gosaria otegerere abandi basuke bosio yotorangania molembe omochio orianga n'omochio orenge nobwo molembe amang'ana arengo amake bang'ina barengo nabo barenga abagaka na nabo barenga abang'ina mbachogete nka ekagera abantu abamuruchi batenena bona ase engeicho tiri rituko ritu tokogamba sana igo ndaganie rianga ekorimochene tokoiraneri monwamo tari korandi gwacha gokwana amang'ana amakayo maete nicho na omwalimu mpaka nkotebia okwana make nabakwaniri gwakire bia mwensi twakire nyasaye mbia mono atoikire iga twakire gwakire oyo minto mbuki okwaeri kwa omoiso nchango saba abana bari bombuki mowa watoera runo mbuki mindare ngomotera yare konoro tenga ise monto nchongoro kurianga ise monto tocha gionde menya no bwanchani aseigo onko basabero mo rembuti gare nkaya ito ne ya ino tobe to gosikana mna tu asikani ne bigori bya kare bono ndo chinga bya tonyorire ntoikana ngembia mono
Nyasaye mbia mole ande mbia mole tore neri mbia mono mwachire gotoa pole mwana yo muntu mbuki njengo muwake bia mona ase bionse nari mbia mona sonse kene kiturano kwa Kora tu abera abenge ntuto itukomenta ntuto itukorusia na ina tukwana ntugukora tiga tusabe ande akarimo kurwa mumanyanga ntonyomete abakungu baitu ntumaitie se bagenda mukaga nganto ntonyomete Nyasaye muyoyo rene chinguru chokobwa mbia mona senge chibwanja ne urendi bwa borobia tata bwa mabera twateni na ne family Nyasaye bamura bamwa bombuki basibati bamwa bombuki twakobakira ntu akoine ngambia mona Nyasaye kora njo machero wa Israeli umbuki okoriro ritango lia Nyasaye alia sa chire tari koirana ndu turagenda Nyasaye twatiga twasabire otwagata buna abana bamwe abo basibati bamwe abo na abana bombuki Nyasaye kora nje bonsi twabekira samoka no mungino bombuki uyo taigwetio mobere bia nere twamutigira samoka amone kenyoro yeiteke kimana abekira samoka Nyasaye kora nje mero buli bombuki agenderete oyero siebe miye kiagera Nyasaye litukorio gokuniro ligi yakobwa litukorio koiborwa gwitira samaninga Yesu twasabine kwegena amen balia mutachare ndabangina baitu modona simoko enda kuchimutu bwati mbia mono natebe kwa yaga peche timaitiga gosengonye tume kiagera tera imuka ekwa yeri yaga pe ekwa yaga pe geko na goja omwana bwombuki nale kurwa Kisi county omwalimu kurunyari bali ali oro omwana bwombuki injwango bwange kwa yo nte gocha nandangeri abande togendere injwango bwango mbia mwana master of ceremony senge njeri baga njasa marieta David Maranga nigaro yo nyae manyabeli bali nyari bali gesusu oyo sirire ntata abatata bamwa tigaire nechindugu chiane na rure ngore nene tiganya saba tugekera somochi agendere kubaigirire kyagerare tata bune Bibilia goteba obo orogendo rwabero ruwenga simwanya bantu tigatwerosie elinde to mogwenere Nyasaye mbya mwana aselibaga sesenigwa. Thank you so much. Ya mano mwalimu minto ogotera bwangu kurwa agabe ke gogora bono twachire nsemo yabairi gukwana tule bali bonsi bachera abana bombuki kugenda tugwansira omwana omoke tugwansira omwana okurukunga Pamela Nyanjama bagokora abairi abo nimbarangiri konyako bange Pungukiwa na kitu katika malisho ya majani mabichi, yeye unilaza kando ya maji ya utulivu, uniongoza kando ya maji ya utulivu, uniongoza nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Urejesha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti,
Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, maana upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu, machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, kikombe changu kinafurika. Waandaa meza mbele yangu, machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana. Oh, haleluya, siku zote za maisha yangu. Tuseme nini basi juu ya mambo haya? Ikiwa Mungu yu upande wetu, nani atupinge? Aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye duniani, sitaogopa. Bwana amenifanya kuwa kichwa wala si mkia, na yaweza mambo yote katika jina la Yesu. Amenipa ninachohitaji kwa kadri ya utajiri wake. Mimi ni mbarikiwa, sitapungukiwa na kitu. Wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana. Haleluya, siku zote za maisha yangu. Wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana. Haleluya, siku zote za maisha yangu. Piga mono sana ase kwa yeyo bono nintagete bari bachera omwana bombuki okorokwa ng'a Pamela Nyanchama korwaria bwoye nabairi bonsi bacha kwa niaba yake. Tafadhali injugocha mutuga iga mosalioti naende igatogoteba iga ng'a ekero omoiri asirire chingaki chingi yachioko mwaborendireri ririataraeniwa nario ogocha mwagamba bono chingaki echiga nechogocha kero oyo manyori baga riokororekana ng'a nere nachicha ase eng'encho ogocha komosindikisa Pamela konya gocha ominto mbuki igo rende mogocha mutuga iga nkwano teiyo Nyasaye ito nomuya noe nogosaba naibu twasaba nade ngosaba togochia noe nogosaba tiko iyo iga togosaria uti ekiagera togenderere muna embura iga naende kegotumbora mogoteba ng'a iga ira mono osariri bono iga mogocha iga na gosalute please kero twateba Pamela omanyete mpaka noe na abana baye mpaka kero omonto mpaka nonye nekora yombuki noe ekorete ki noe ere ime igo please inchwango gocha iga mosuke iga mwakwa ebicha eri na evideo nderio nabo togocha konya korora buya iga.
kibako na gwakwe biche yigo oyo kwa Phoenix Kemunto. Phoenix Kemunto nera abairi baya na bamwe banyako bange. Banyako bange. Mbiya mono salutiga ekero Pamela gutigara no mugakoya na bana baye. Mbiya mono Pamela tigara no mugakoya na bana baye bakwe bicha gaiga. Suka gocha gatiga mwakwe bicha. Ana bana ba gwakwe kende bageraho. Mbiya mono Phoenix Kemunto bali bachera omwana bwombuke ku Phoenix Kemunto na ino moche bwangu buna bacha. Phoenix Kemunto Phoenix anya gocha abanya kumubwati. Nabera tokonde nayo tamo manyeti bija ka komora na bagocha. Kai Phoenix yale. Mbiya mono, thank you. Mbiya mono, thank you, Phoenix. Kora bwango kimuranje. Mukanyora twako na jerere njera te ko babiya njubwango. Na bara bwe karo bagirwe bicha iga. Phoenix yatigale no mugakoye na bana baye. Pakwe bichere kando. Mbiya mono ndoje ngabagirwe bicha salute kakiso kwanja kwino. Mbiya mono salute. Mbiya mono asogoja Phoenix mbiya mono. Phoenix yatigara buga no mugakoye nya karororo na bana baye. Sukango ke mwakwe bicha. Next. Josephat Mayogi nero kubwatia. Josephat Mayogi abwatie. Josephat konya kusuka goja mutwe banya gukora Josephat Mayogi. Inchuango na bayiri bawo bonse bali bakutoka baro.
asobwenge amangana abeire iga no oyo anokorera yane bono egento kere kyo gukumia kamangana abere buna yakogosa bakamantu akumia kareke aso umuntu olenge bwenge ngiro mbonde ese no na sende noyo korera yane bono osirire ekana igwete ngakorera oyo beire osirire igona akumiti mono nkamenga paka na nchi baka elinde nkwana mangana abere bariande batamanye nje ningo aya mutefoma sina chief of bogetutu masaba nere nche mubiso lyo kwana karega gako jakera kuruga ere ogenda mata na nche nkoruwa na chakera gesimo na agenda mochenu agenda keroka na tirimbo kabaka kisi tara moja igobona so bwenge igona kumitia mangana koba abana bane na bua bara igo usira kwa korra ya na maiteri kwa tengendo kia shock to me na paka no ene nkaya na kila abantu wakakuminga what is happening lakini bono kama ngana abeire na bonsi bantu bakogenda egento na kwane negente kemo amaende ese yabono gere mangana makongu sana okonyoro osokagereti kwanyora manto wetu yarebo kwani yarebo sirire paka gwa kuminga osira na nga yo sirire iga so bwenge tigango njenku ane so bwenge mbakere ngambu ya mono balimo mogenderere gotegerera na ende mbu ya mono
Omotongi Nyasaye witũ bakwe na ndagwo banene batwachira akoba kirori ng'a mame orarire enkatigiro yesesemi abana ba minto obaho gosemeria mono mama goike mamberi okwirana kwao twasabire bisia senkeria nonyine karata iyo twasabira asi Yesu mutoria amen. Mbiya mono abakoyo yo mbuki nchwango na inu mwakwe bija abakoyo ye umbuki bamuraba mwapelia na bande usabaswati bamwabo abakoyo yo mbuki nchwango na inu mwakwe bija akoroka namba iyo mubaro cyane ngo jabale narorire njwango mwakwe bija alafu abaiwa na inu moja ga mwakwe bija obe sore abaigumbaja sore na asira gutanda abaigumbaja abakoyo ligere bija liko cyari abakoyo yo mbuki aba kibakonya gukora abachokoro moje na inu mwakwe bija abachokoro bombuki konya koimuka kwanza abachokoro bombuki konya koimuka kimoranje asemole konya koimuka ngo munya gocha abachokoro bombuki konya koimuka ngo ana yo matara imuka gakirende abachokoro bombuki konya koimuka gocha kibakonya gwakwe bija abaiga mbia mono imukia maboko igoro musari uja so wanja kweino ya mono genda muikaranse abachokoro bombuki mbaro moroja nata babanya gocha bali mwikire gocha nji gocha inu mwakwe bija abachokoro bombuki nchwango abachokora abo na bagwakwe bija bagokora yankorangere yo minto Dr. Charles ajije recognize some special visitors bara around ntanya ale kumanya kusoba ntalibo ero mbiya mono agwa irimo kya maboko igoro salute please mbiya mono thank you so much mbiya mono ai Dr. Njwango no yako gora iga nge kanisa libaga irani mbiya mono abade moino mate kwa ni mansi mbiya mole yo bwata kwa kai mokiango igoro iga mbiya mono sana asa Marieta mwangu Charles nkoro kwa mumanyi ombuki mame ombuki buna arwarira matukonsi arwarete nje tomete komo nyako aria tintage tiko irege kesagurie mbura nimete timu nere ya chigenyi abange kuru Nairobi abande professor asana abarora ba Victor ba timu yawe erikanaria china ne timu yonsi na Sigmund group na abarora mwachaiga kwira nerimbi ya mono sana asega asimu akorire egento ntete kwira na magega abantu mbali ntete kuri organize bakorire gas twatarire oborwaire bwo mugakoyo amatuka yonsi omwana oli okoro kuchobu ngayare chobu nere kolendete mugaka paka nasire teiga chobu ngayaro te nasare tinda morora etimu yaru nyakoe njate ne nagaiga mbuya mono sana mwakorire gasingi muno mwaka arwarete na akonyago nago tararia ni maiteva ni sina bande gasi mwakorire yarere ngiya sana intagete kurora tinyeba mugaka buna arwarire gocha etimu obeire bosongo nyagitaria matuka mange mugaka urwarigwe consultants ba mororire kurukisi ba Dr. Bwire bande Nairobi na bosongo na amenya mono. There is a team ya bosongo ya nurses. Kuna team kutoka Bosongo Hospital, Medical Hospital. Please mkuche mbele. Wametusaidia sana
uno mwako ya menyera ko chenya gitari oberorora matuko chibiki were isatu ako na nke wiki yemo oirana ira timu ya Bosongo ilikuja Bosongo kibako nyagochicha tinkwe bakwiraneria omochokoro na ara igateresa ngayore omwana oria okorire gasi imata konyara okwana ikaransa okorire gasi nero rendire sokore yaye amatuka yonsi pi ekana mokorire gasi ata iyo nero okomosibia omokorera kere gento mogosabera omwana osakana Nyasaye komokonya okorire gasi enene. Hii ni timu ya Bosongo. Nataka tu mmoja ongea tafadhali. Habari ya jioni. Kwa majina naitwa Kelvin, tumekuja kutoka Bosongo Hospital na penye mzee Mr. Ombuki alikuwa na sisi. Nakuja kuambia pole kwa familia na Ase Kenyoro. Asante sana. Thank you so much. Yenye mmefanya, Mungu aendelee kuwasaidia. Arabu gongo kora tinkweba kwiraneria oyo minto Ken bakorire gasi mogako oyo oborwaire buna arwarete oirurukira chinya gitari kene nkeyo kiaborete nore consultants na nateba Nairobi Kisi Kerase okorire gasi engia nere ntoko matembi ya Nyasaye ndere kumusisenia eko erambake bakorenda abaibori inkore na tu atware mangana ya gocha etimu enene ya tokonyire abasani koru Nairobi abairi baito abasani koru Kisi bakorire gasi enene inkobene rimbiya mono na hande mbiya mono na ndo nale ngocha kweba musubati naro koru ku Helen Peter tenango na korali omorugi oye no munyagitari yale taikende yonsi omwako mbuki arwarete nere tokorakera number 1 ochora morora boko genda matebie mbuya mono ne familia toiranire mbuya mono sana ase gasi bakorere ndongi na bande bonsi bimwatu bwatse kera chinchera chionsi Nyasaye endere kubasesenia gongo kolera kuna aguri bagana tenena penda noyo mwabo mbuki bali bachichango momokie motenene igana inchira ingota na abantu ba minto mbacha bonsi pipaka bairi baito chikorera cheito tenango igoro iga motenene igoro bali abairi baito bacha tuacha kwa niapa umongi na penina tenenango mwesi igoro pake kanisa gianche kanisa yonsi noere mbiya mono koraiga mbiya mono sana ne timu ya nyakoe tinko beba na barora Nyasaye endere kubasesenia na ende toko rwaiga to endere gusabire family mbiya mono ekwayeri ya kurugesura ya ruale sana bali mwachero oria bakocha konsoranga gakitotie kwaya kurugesura mjuangu mwarakishe moje bwangu omonto nena machikweba iga pito ndeli naraiga okay imo kyoko boko igoro iga pito okorire gasi enene kuna kurumo gako yasirete ntwarenge iga thomya minyoka mocheri kore gasi okorire gasi sabari yo mogako oyo kere gento Nyasaye endere kubasesenia ne familia ya no ese mwakore mbiya mono ekwayeri karibu Nitakapoenda
Bwana. Oh jamani, oh tupate oh kimbia Bwana. Amina. Biamono. Tibaga liga tigange mu pastor ito, mu pastor Charles Momanyi. Ende bacha ko morobeli wokorani. Abanjwa asoma nene tigamba kwani bwakire buya. Manana yesa bako. Kine chinga kichinde otawateba nechingiya nande twateba nechimbe. Lakini rende ndagete bateba nga Nyasaye no mujase chinga kichionsi. Nakige kogera rero tora tumanya ngene re sabari tugwana tegochi. Ncholo chakyo musangirekana no pastor Charles Momanyi. Aso muga kumbuki arenge. Muga kana abanera matuka mange. Nande nero nkine na inche bono kanye kumukinye eke Nyasaye. Igona tinta etiko ira chingaki. Chingaki kiarani. Turoche ngalira liachire. Wigatokole bwango elinde tonyare ko bato tokolemerani. Abakora libara iganko igumure libaga lino kurumagega. Igo twara ngati gatora kole gento getekemo elinde tomaje ko balibaga. Igo timbali netri baga libaga nko bande baadaye. Tagete tategerera negendo yoko turakora una tule igati intagete motenene nakini tagete morusi chigobi kera bona ne kanisa togo chaka tigato chako musange kana ita seri taria Nyasaye tata nelio mwana nelio moikoma chanu amina tigato sabe umuya na ando mutongi tata Nyasaye twakobakira nari twakore ngambi yamona asenge nchubu yabwao biyamona kiara kwa matenga litukeli ntonyara kaba nandi kubwa mono asichinga kiechi utwarangiri nga chinguru chao no banene bwa barorekane ekeremero emeroberia yagenda to muga kombuki nekeremeroberia ringana liao liachakire ogosemeri gwitu kuringa intuna abao no nyene lire ne liao wana Nyasaye kubori gwitu kuringa otenenirire asege kegeke elinde keremeroberia yao ne ringana liao liragenderere obanene bwa barorekane ase umusangirikano oyo wana karato gocha kumusangirikano oyo torasikana se mona sikara ringana wetera seria gisojoro motori itu amen mwanya bantu uyibore tuno mukungu amatukaya na make era ni gaikire ne mechando era ni gakoreka na bunege siche ya sichire na gusira bwango ni gago yata bwango uno marengali tariko genderera ko bao aiga tutoli no mochiora gendera ko ora genderera kurende ni goto kurigiuria ora chigocha ikiagera titwachete na gento asense nandi titoko genda na gento omanene nero ruete nando maneno irire iria talio manene tigaritogigwe amina abanju asoma manene tugomeranira igasenge nchumu ichana ikiagera oyo David Ombuki oiruru kurwa asobogi mobo ase igo twekei asobusibwa Nyasaye omubui obyonsi tokorengereria igoro ya makweli na omachakana bwa makweli kiro yomo na bakorengera igoro ya makweli na igoro y'omachakana bwa makweli na ndamanyanga ningi kiagereta makweli agacha elinde eitia asobosibwa Nyasaye na ndabwenere asobosibwa Nyasaye kararangerwe tokenga wangamire bibe byaye igo bana se chinga kiechi igo nari gusabanga kwa niapa ya ino tigansabe omuyana mutongi tata Nyasaye igo twarangeri nga noto mayete kero yomo nando twasabire nga chinga kiechi kero yomo chire asobosibwa sebirangera libyaye buna koboririe Nyasaye kaba nyara kaba goko babera nande Nyasaye nyara kaba goko barokereria elinde bakomanya nande bakoiroke elinde byonse bikoreke buna yorigeti kobwa mono gwanje kwao buna barokiri gocha asobosibwao Nyasaye konya kero yomo wetera serieteria geso yoro motori itu chinga kiechi tigatanyora gosoma kuri gutangani
Gosoma korwa gise gitabu gya Saburi. Saburi emiya mona isanemo. Rocherere rwaye. Saburi 116 verse 15. Tigansoma aso butatu bachenu. Ekero abantu bomonene bagukwa amakweli ainigare ayengenchenene asare amina ringana le Nyasaye. Tonyora basoma kuri konde. Amarika machenu ya Nyasaye kurwa segetabu yokumanuka 14 na 13 amarika kwa naiga lyonka igwe lyogiri kurwa igoro rigoteba rikaya mbasisenie abagukwa kurubono bamwegene tomonene ere nabo umuika ogoteba tigabatimuke kurwa asemeremo yabo ekiaro kwa makwo okora kwabo nigo kubatunyana lile kolia Nyasaye. Biyamano. Tanyole kwaya neno kuu. Hii nafasi ni yenu. Kuja mkaribishe mnenaji wa siku ya leo. Yesu sina wema wa kutosha, dhambi zangu kusiosa. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
zangu zote ni tayari kwa kuwa katika saa msiadhani mwana wa Adamu yuaja. Jiwekeni tayari ndugu zangu zote ni tayari kwa kuwa katika saa msiadhani mwana wa Adamu yuaja. Bwana Yesu asifiwe. Mkutano wetu kwa yale tunapokuwa tunaendelea vyema. Kwa hiyo tulini mfie ni mpasta Haron mwenu. Na bena mo kana meto la sibirero dozi cha sense ya kemera umusojo. Kule nebirero mambo na dero. Ya. Seminyo twacha kole myinkiye nasitere abene mono. Tete mongo. Kusangire yero ngoyi. Batatu batene nali. Batano batene nali. Babere bagende njira ali n'abandi batene na. Mutwayiga n'ingengo bwate. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Atuwacha kale myingi etalibo. Mwako rwade bruna Somalia. Endo rwade lobo bero bokomu. Na enkeye na bera nyarekane na yatigaire bosa. Ona ye tabataba sumu kuko kama swase injili elinde nyasawe itanya ale batafona. Yora kwatange bintu. Abakubwate bintu ndatotera kotera kulia 336. Batene nege kubunge kama ndate motene ne makora kede yonsi. Motene ne kalmubwate bintu tokosangere. Kelirandiri kobugi wa somo elio nakarole umubaso It is 36. Kero ndiri kobugi wase omo elio atorole umubaso balire n'abantu bensi n'abaumirane bakorangeria marieta nimeo bakorangeria marieta bakorangeria marieta bakorangeria marieta bakorangeria marieta nimeo. Kitanyore. Ayeka nchako ni mwalide. Nogani bose abantu babagiye ngoli bakunyunga kikabe. Ya? Siringi chia hoiko migwati ali yokuyiraniraka tokole meleka ukuyana. Tigango tumustosi irengeye asenga njira ngoli. Nawo iba ndangaliye abantu bali abakora golia kikura abatomire nabarabo bache gocha. Kibande genjenali kubwata kibirire marusi kumairali. Abantu bali bakora kikura aspiring MCA bali batomwa nobwaje abantu nabo gango bache gocha. Karibu sana, karibu. Omunara utali kubuli kuru mwana w'enkago kumumanyi maranga atwasi 100 rero mu brother tali kura kubuli mu yamuno atege tukubuli kumbo atasi yamuno buli mawerende ko rwali eka ayuna pale ngano mo ayo kwaede ikiaro ko no simekole sante eka ma Jones
Biamono. Biamono sana. Biamono. Au mulega. Ndio kwa na ingine elimu. Biamono yekwaya, biamono asili njogo mkonya. Para ibeto. Namba yesi. Namba yesi ndio wada sem pesa ime. Nabo toko kwa. Tange namba hiyo. Oyo wada sem pesa, utakuwa cash, utakuwa kwa namba elinde unyale kubeka. Ngori yaro. Biamono. Okay. Kwa hiyo wana ubwana ango tena namba yesi. Abaminto nabyo turase ibirero nabo ko biri byamure nainde on behalf of my family mutokorera bensokora yana natekorera nainde natubu samarieta ngoro Alfred mageto oyotebo ndalo musocho wega natubu na on behalf of team Gideon Moset aspiring governor Tebano mangina district sokora yana nende pile nenda sana seke nyoroje. Ande rwako yanda roba mainche ngirero ngoli yana. Noyo ino. Noyo kagaiga mwana jete. Nanga simiti busato. Na tigera romara stringi betan. Na 2,500. Igo nabasabeta amaguru. Egere tokonye account yaito. Thank you. Orochi buna makweli abukira kuna kuira omobuga nyomba mbayichura bantu baitu bakule baeli uyo sirete yane go na inchini go nache kurera na inde nare gotebanga no nyine kero tokurero ngoli nyasaye na bago tusinikere ko bwate na bokuru nyasaye usini nyasaye niga kurita ikuriri bese okuru nyasaye niga kuriri ngate parents you have remain a parents what galinya kiengana wone toke na rusiringi 100 na tigara na 10 that's good kini toke na rusiringi 200 na tigara na 10,000 God will burn you igona arego tebanguru kwa Yosa Dennis Manga Ward MC chiribwe chisa tuna checho ntebienge family elinde chibakonya asemero berwa bwate igombi yamono oitaye politician alo mufanyikazi ase serikali ya Kenya lakini akerera aje ikenga kia politics inche ere na abanda abangonya togoja kobo nabo togoja kobatebi mbiyamono enaganya gusabara ingo chabare kinyoreke na ajire kobarra timbaruchi botame na batogo chatwa kora ngocha ngaibare na igwete mbarore ninjo murayo monene kinyoreke ninjo mo MC ebwe kinyoreke ngocha koba 2027 enare ngiko barangeri bacho nya barayibaro mbarore bacha konga pole onye mbali ko bo bacha konga pole igomba nyamba ko tiki mbaiyo naende buna umupastor atonyorera kabaga bari murabarai murakwana tararandi gakurandi nando ntari gukwana igori ori nabo igo na tebi ngoja gotebundo yo inju tata karibu murai enjoy nincho monene ga igeke nyoreke ne kiane enjoy goje Omonene mbiyore ndiyamono sana ndiyamono mongina pelia abana bao musani one Dr. Umbuki n'abantu bonsi abakwanira mbiyamole njengoro kwa Minda Riech indomo MCA we wodi amagombo igabuna topakaine nanche na achire ena minyokire kuru asomo kutano twarenge bwa MCA Bonspi ase omweshimiwa Ogeto era twasoka nere gatete kaisana gangu ikaliga twalengo mkutano lazima aba MCA Bonspi lakini esinge jobwanchani we family ye na rangike mbatabi pole na ndengirane ngende no mkutano uyu mugakomboki na manyira matuka mange omugwetero omwana oye
Kennedy twamanyanira ase miaka zaidi ya miaka 30 twasomete nere naende twabeirang'e kabisa ase family yo Omogaka Ombuki. Kwa niaba ya family yo Omogaka Riachi abamura baminto mbaregana barwa basani kiagera Kennedy no musani we family ya Riachi sana twaja na baminto na balema kini kwa niaba ya family yo Omogaka Riachi n'abantu b'amagombo twaletira amagombo ita manene aso mochie Omogaka Ombuki. Nyasaye tigabasenie ekerago nsisteneria abantu bane b'amagombo asisteni n'abamanga na barugo biamono mbiamono abantu bamanga kibagoseseni gwetoke ninje ngoseseniwa narenge goteba buna mbiamono asogo chagotoa pole na ende Nyasaye karanje 2027 narorire ninje ngocha koba omugambi arusia go byuko ane bwangu ikaranze abana ba Nyasaye bakena banembi yamule kerendo jo morandi ate nebo siama etemer ma Nyasaye achakire tinda getego interview na mere meyo chena je ne family Ombuki ne family eito na je dalinga kwa nabaga na bachiko ni bakangaliga ni biyane kenyoro kelingo bakira ngambi yamono na nde na achira goteba pole ase family ye mweshimwa na ali okwana buyanga kagira ikenga kie ya 2027 na bara atoko na onde nonde kipindi goteba kende inu na ba engineer momo ata mangane jikura nje nda atoke ngakie Nyasaye gongigyo kera makweli echoire to ma oseningo osingoika konda atoke ngakie yunumbe muri aba engineer mate bintebi ninga torobo siange to kibosanyo tinjo mbora tinjo kuze Nyasaye mate bintebi nje na akole tensema yana ase family nje na mbeli mbeka gento kiane gojo imbwa timang biamono ndoche no mungani ori buna nje bono enamba nere iyo na inje nyore bacha konga pole okoba indo morai na inje nkorundero ngori ane ya siringi 500 eka next time ninje ngaromo MCA sese niwe biamono abarai igonta etogota bangambu biamono ase mwensi barai bali bane ngonye tigana ende bakwani biamule tigangire libageri goteba nga pole asenka yo Omogaka Ombuki umongena na abana batigaire eng'ore nene okorukwa omonto asenka igagotigari igwa muri nene gose bono natebire eng'ora Nyasaye gweka atoremie abarisia abarandia bari gatigati yaitoga tenagocha ngo tubwatwe biche abarisia abarandia tenagocha biamono abarisi kabagandete twarenga ase tindangirete pastors abarisi n'abarandi n'abandi mwajiri iyonye mwaja mwensi ninju iyonye mwaja mwensi ninju onye mwaja mwensi ninju all pastors please abarisi n'abarandia na ndu tubwatwe bicheyo oyo minto chiraiga ebesa yatumiru yero ngori bono iga igondete mweri bagerio ayetume uji ase nambiye iga akwaneringane elimo ayetume kuchiaroro omwana okorokwa kirifo wora gantumeire chibesa iga siringi chiri bwisatu ontebia na 500 inge family akimogoteba nero mwana omurabu bweka mubwate bwechikura mumwinyore biamono enambe inereye naboko na gitamo gochio watubwatire bicha asante mulisi oyo mo sumpasta tusabire twegene na tusabe muya na endo mwanjwa tata Nyasaye oyo ore igoro mono biamono asensa ya bene aseng'encho tore moyo biamono aseng'encho ya matuko kwaete makoyo nomboki anyarie ko bakomenya mona intwe twachira sobosi bwao buna bakoleli bao bonse n'abasomba bao saitokora nche chinga kie chiga twakwareganiri asenjira ya bene
ekero okonyara koba gwokoigwerio abana bao na intu onyare koba kogotoinyora ase enchera ya bene nkayomboki twanyebekira ase amaoka ao abana bomboki na abachokoro sai tokoranja koro kwanja kwao kubwa monekera turanya koba tokorwa enkeye Yesu obo monyakero gochinga kichionsi nekera togenda amo naye ikiagera twasabire emeyeretera Yesu no moikoma chenu amen. Tarahirana tenena igo maeto mbuki no morandi oringe gose bano taribo bono ngo kwari baga aitori korandi asagoko erieta na asagokora bia mono. Mo Pastor Ronald Samani, mo overseer Youth Ministry of Repentance and Holiness, Kisii Region. Omorisia Jeremiah Kamanda from Yamu Central Church. Morisia William Kinari Kurubosonga Millennium SDA Church. Morisia Dave Chondicho Korwe Kanisa Iriani Happy Church Nyakwe. Morisia David Tunchomba Maranga from New Life Church Edemecho Biamono. Morisia Chaved Bundi Nyamau Kurwe Kanisa Korogwa Sinai Bukino Musani ono lengi sana. Tangkuru kwa Firianga Mayogi Kurumachanu Main Church. Morisia Evans Bosire Nyagaka Kurwese Kanisa ya Iteresi Chogo District South Kenya Conference. Pastor Julius Yomwenga, Full Gospel Churches of Kenya. Morandia Samson Yombadi Kurukemera Parish. William Kereto Korwa Kemera Parish. Morandia Sebastian Congregation Yomo Socho Kemera Parish. Barikiwa. Muris Church Soti Omweri Kurugianje SDA Church. Morisia Joseph Burianga Kurukyunganyo Sensi District. Pastor Samuel Kibasurianga ekanise korwa EAC Mbisembe Nkorara. Njem Pastor Dominic Ongiri Morandi Onyambale National High School. Morandi Sekiri Wagale korwa ekanisa ya Kenyaru Kemera Paris. Nje Marieta Elder Geoffrey Nyambane from Laser Hill SDA Church Nairobi. Morisia Mboga Bosire Kurunyakoe Irianya Happy Church. Morisia Richard Mosongo Naroko New Life CRVC Conference. Omorisia Samuel Mainye ekanisa ya Nyantutu SDA Ekerubo District. Pastor Gilipati Nyakundi Bosire Mochapleni Nyaikuru SDA High School. Morisia Ruben Nyakundi Kurugeson SDA Sangra District. Morisia Thomas Nyakundi Korwe Kanisa ya Kangenyeria Diotero District. Ekanisa Mwangasa South Kenya Conference. Omorisia Samson Mogi. Duke Moseti Korwe Kanisa ya Mecho. Omorisia Alex Nyabuti Korwe Kanisa ya Esamba SDA Church Sangra District. Omorisia Jimmy Mumanyi Korwa Kyogutwa Boarding. Omorisia Warren Varongo Kurugianya SDA Church Ekerubo District. Omorisia Javed Mosoti Korunyamoga Anda Ekerubo District. Shadraka Mokwa Korunyamoga SDA. Mo Pastor Julius Bagaka Korwe Kanisa ya Free Pentecost Emmanuel Church Korunyamusi omo Pastor Mwana Wenge Mary Kerubo. Morisia John Omangi Isicha SDA. Omorisia Nelson Member Korwa Victory ST Church Kemera District. Korwa Ekerubo Ekerubo Catholic Church Njongoro ku Sebastiano Nyangamukoro. Bwana apewe sifa. Umanye taba bounce batayo igalingana na Nyasaye ndiko randiko. Gose bano. Aba bali moto tukikaranza kingwira na kujimweka. Pia mono sana. Mungu awabariki kwa sababu mlikuja kwa ajili ya mzee huyu. Karibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Sijasikia watu wakiongea Bwana Yesu asifiwe leo. Hapa ni kuhamasisha
lakini watu waseme Yesu ni mwema. Sema tena, Yesu ni mwema. Tumshukuru kwa mabaya na mazuri. Haleluya. Kwa majina naitwa Frederick Motanya. Mimi ni elder katika church ile Nyambega anashiriki Nairobi Christian Family Church. Haleluya. Niseme kidogo vile namjua Dr. Ken Nyambega. Dr. Ken Nyambega mimi namjua zaidi ya miaka 25. Na hiyo miaka nimeona Mungu akiinua Nyambega akiwa ndani ya wokovu. Haleluya. Unajua ukikuswa ndani ya wokovu maisha yako itapanda. Haleluya. Na ni Mungu anakupandisha, sio binadamu. Hata masomo yako Mungu anayapandisha. Amekuja kuitwa daktari baada ya miaka mingi. Bwana asifiwe. Yeye ni msaada kubwa katika kanisa letu katika hiyo miaka yote ambaye nimemjua. Hata akifanya harusi alifanyia kwetu kanisani, maana yeye ni mshirika wa huko. Mungu ambariki sana na abariki jamii yake, na pia nasema pole kwa jamii ya marehemu. Bwana asifiwe. Amen. Asanti kwa sehemu hiyo ambayo wamemaliza. Na mimi ni mchungaji Charles Momanyi, Chambrian Kesura Secondary School. Kwa hivyo nataka tusome injili yetu ya siku ya leo, na ninapenda sana kusema wakati tunasoma neno la Mungu, tunaongea na Mungu, mnajua ni kitu gani mnahitajika kufanya. Tege toba tegere liyobuya asebaliye krato somalingana lya Nyasaye kubwa mono balitobegete chigobia ni nundoje mutotantaneti. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Anayesoma maandiko matakatifu ni mchungaji Joseph Makori kutoka Marani, lakini na hudumu pale Boruma. Kanisa hili letu la parish yetu ya Kemera, ni marafiki wa Kristo wangu wapendwa. Nataka tusome maandiko matakatifu Korwase kitabu kia Luka 15 ekevungo gye 19 na alikogania aso wanjoko nene mutenene kana malika machune Nyasaye togosoma. Bwana asifiwe. Lemera litu kiara papa tunataka kuongea na Mungu. Nitasoma kwa utatu. Na lengo monto gete omonda olengwe kweboje chianga chimonyinga ni chigatanie ngiya na kwego kyakera lituko asokolia. Na asegesieli kiaye na lengo monto yo momutaka elietali ya Lazaro olenge na mauta mange. Eralinga lenge kogania kwigotia na matori ale kogwa kurwa semesa yomondolia. Nijisese na chirochio chicha chiamomena amautaye. Omutaka agakwa akabogoligwa n'abamaraika akabekwa asege kuba kia Ibrahim nori omonda agakwa boigo agatindekwa. Na ekerale agwa sabakule akamukia maisaye akarora Ibrahim okarale na Lazaro le asege kubakiaye akarera akabora tata Ibrahim ndorera mabera toma Lazaro atobeke ekiara kiaye Mesia samache akendioro memerwane ekiagara na chandekire asomoleroyo Ibrahim akabora omwana one nyorabuna kwanyoleta maya ao asoboge mabwao na Lazaro waigo akanyora mabe kolendere bono aiga olemiwe na ayengo chande kole na kobwa ayonse egatie ito na inwe eoro mumonereo
yabekirwe elinde abantu abaligetie kurwaiga bamboke gochia asole tibanyara gose baria bare agwo tibanyara kwamboka gochia setole akaboria na agosoroire tata omutume ase nyumba ya tata ekiagera ninkari n'abamura baminto batano tigagende abakurire elinde barabwo tibacha aseme chando Ibrahim akabora mbale na Musa n'ababani tiga babaigwere barabwo akabora ya tata Ibrahim korende oyo mukuru wa saba kule aise ko bakyera n'abaonchoke akamotebya bataigwereti Musa n'ababani na isakobo omonto korwa saba kule tibakoebererigwa banche lingana lya Nyasaye atotenene totaikaransa ikiagera so kwegena kwe Kristo oyo minto David Ombuki abatisetwe na asiri tukoria lero mwire ase Nyasaye moruseti tigango twensi twebeke ange toro kyo kweno kwe Kristo togoteba negena Nyasaye tatomo wi omotongyo igoro na ense negena Yesu Kristo omwana oyo momoima omoneno ito obete morta somo ikomo chenu akaiburu no mwese ko mwekungi Mariam agachanda so ambontio Pilato kabambwa so musaraba agakwa agatindekwa agaika so bosiru litukolia gatakaboka naende akabwa makweli akagenda igoro wono rekerancha so guko liko Nyasaye tatomo bwi noara arwati kubajireki na baremo na bakule nigenera so mwikomo chenu na ekanise nchenu era sense yonsi no mubwa chenu no kwabere kwebi no kubuki komobere kole no boge mabwa kale na kale amina bona tuwekanye katote ne inega kotera toro kotera na ino mutu bwatisie ugo twarigania samariko yeritiko lya lero tikeli kira twatanane 340 asogotero konene matera make 96 tiga togende tikelikera twatanane na obwanjani bwa Yesu toigwere obwanja kwaye tomoro totemi igoro indwe aseme chando yaito Yesu tomore gereye igona nora nyalekwe obe wansina
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Baba wetu uishie mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo, katika hadururi ya siku ya leo tumekusanyika hapa kwa sababu mzee wetu David ametuacha. Twaomba Roho yako Mtakatifu atunenee na atuongoze ili tuweze kuchua mapenzi yako kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu. Abanjo buna nabatebi njengoro kwa Aaron nyamweno mangana mbwata arama gususana twarandi gumono matuka mange kiroyo muita sekanisa lakini kana ari gotema kwiraniria kuna kurigireria marikaya nigo ria nyorete ringane rimo rigontebia iga Nyasaye niga kogoka mono ekero omonto omochenu oye agukwa. Bwana Yesu asifiwe. Omonene niga kogokigwa na makweri y'omonto oromoche ense mende neri ng'aki ayoro monyabibe otigarete kobase bibe byao Nyasaye niga agechirie amonaye takogokereti ng'ano isa gokwa takogokere ing'ana twasomire elibwata conversation y'abang'ana y'abantu babiri omonto oyo omonda na Ibrahim gigiagara nateba Ibrahim kogotebiande omondo oyo ekera amenyete ase oboiko bwense nigare kwebo ibuya nigare kwegokia okwegokia karongo kwano okwegokia gomumanyete kereng'enjo yokwegokia naende ensemo yayo omonto narenga oyo omokoroku Lazaro twensi ntore ng'aini goseba no ntore ng'aini buna tomenyete iga ntore ng'aini tobwata abantu bari Nyasaye asesenirie babwate ebinto na abande mbaro batakorete kiege bono oyo kabere niga akoroku Lazaro nakie Biblia yakwana Lazaro oyo niga arenga omonto omotaka na goetani obotaka bwaye niga arenga omonto omorwaire naende Lazaro oyo niga are kogani kweigotia korwa ase amatoronge are kogwa korwa ase emesa y'omonda ring'ana riamana gocha ng'aki na Lazaro nere nabwata abasani baye bari gocha gari ase amaota arenge bamana kona komena gento kiege amaote ngiye korwa ase amaote amaira lakini omonda no ara ase emesa agokora gento kiege akoragira iswali riamana kumbu namana kwebulira iswali iga gaki mwanya bantu moyo muri aro ingikiareme to omonto oyo obwanchani naendeki amabera abatole moyo nintu togokwanirwa amang'ana aya bono David lero nese eminatoreta erigere rianga ase obogima bwao nomenyete n'omonto ore omotaka nomenyete n'omonto gose ogotara otari na yanga nomenyete n'abana chintakana ayo okoragera kwaigota mara karenga gwachariri none bari megoeta njera okonyete binone rituke rimo ng'aki siringi 10 echi kenda onywere chai abande mbali batamaetie chai omoire hoteli omogorere cha ng'ano ya neri gwatigarete mwao totageti komoa ni kilio kikubwa ekirere kenene ring'ana ria kabere riamana kong'ichera iga ayori ogokwana naende gingokwana ningoroche motebi aratiga chinga kibono ne jogotegerera ring'ana ria Nyasaye twensingo kutore ngotakwe ayori ogokwana togokwa
nere nakugose tigangara ategerera ng'ekero akwa bonsi bagakwa ng'arasara agakwa n'omundu agakora gento kiege ng'arasara akamana koimoki woyo orengo omotaka ng'a naende chisese chiare komomena amaota manya chisese nechingi nakia abasani ba akamana kobekerwa ekuba kiang'o ya Ibrahimu. Imagine ng'omonto yeke omonde ekero arenge ase oboiko bwense taganeti gokwana na Lazaro nonya rituko erimo, lakini egento akorete namwancherete goika ang'e na emesa ya ng'ama torongere ende gakogwa na kugwa isese chiko na gotaborana nere bana gotaborana na ejise nere bana gotaborana na ejisese ng'ekero bonsi bakwa Lazaro akabogorigwa akabekwa ekuba gia Ibrahimu. Ibrahimu ning'o bono? Alo Ibrahimu ni ng'asori tato ito bwokwege yani ng'a oyo nori omotegemete Nyasaye ng'a na Lazaro nerekera akwa akabekuba na ekuba igoro. Bono ngogotebi nde conversation ye yarenge gati y'omonda na Ibrahimu ng'omondo ori gachikorigereria bonsi bakure na embera ime bare omonda era agakwa akabekwa ase abaku ntoigwete amang'ana yabori akabekwa ase abakure ng'ekera achikoimokia amaiso aye akamana korora ng'omonto oria achaete omonto oria atanchete omonto oria atare kororera amabera niga arase ekuba gia Ibrahimu igoro timaeti gose namaya arengo areko nakomena noboke bwarengo areko nakomena tindamanya bwaro bibirite kwaneti, lakini ekero ngwe imagine rende ekera arigereria ero omana gotoka moino ga iga asare n'omorero okoya ekebemberi omorero otari korime akamana gosaba ring'ana erimo agatebia Ibrahimu iga takwaneti gochia ase Lazaro ekiagera Lazaro niga amochaete naende tagarete ng'a Lazaro nabe gento kia naende tagarete ng'a Lazaro naende igoro Nyasaye agakera ng'era ase eng'encho abibwate nagenda araria akamana gotebia Ibrahimu ng'a tata Ibrahimu koranche nagosoroire nteberi Lazaro atobeke egechara kiaye ase amache achichaku na oromeme rwane ekiagera nigo nkoi mono aye takoganya okoyia takoganya ebirero omegocha gosaba amabera ribagoire rigosaba amabera mbo ribagoire bwanja abamino mbo ribagoire ria amabera mbo takong'ia enkoro yao buno oking'a enkoro yao inche nagotebirie. Ibrahimu akamana gotebiga nareka ba Ibrahimu nakamutenga pole sana. Ibrahimu agakwana akamotebia aye tata omonda gwasabire buya Lazaro bono takonyara gocha bwasore ekiagera gatigati yaito ntwamo naye rioro momoni gorori nene eririko ng'atana na inche amonaye nondo orabu tabasa gokora gento kiege tabasa gocha ase tore igo nikindi getigo kwana ing'a ekero chingaki chiri abachenu bagocha korangeria bagosoa oboroti bwa kare na kare nogani ogende ang'e na barabwo tokonya okweyarigani kwao mbono akamotebi tekonyarekana omonda agachiko ng'a tekonyarekana akamana komotebi eria kabere bono rende tata onya Ibrahimu tekonyarekana ninde na bamura baminto bakare seito batano gakiancha ontomere Lazaro oyi bono agende abakurere ekiagera na barabu nigo bakabwate tabibu neyane ekero narenge moyo nigo nabwate tabibu neyamura abo baminto abakurere gose na barabu mbaonjoke chingaki chiabo chigocha chiogoika tibacha gochandeka ing'ana Ibrahimu agokwana neri nanji neri ing'ana eri ntagete gogotigera rituko ria rero Ibrahimu akamotebiga omwana one inyora buna kwari kwegokia kwanyorete amaya ase obogima
na Lazaro boiga akanyora amabe kurenda ebono ere bono aigore migwe naye ngochande kure kobwonsi erumo yabekirwo gati yaito na inwe eri abo batiga barigeti kwamboka gocha setore tibanyara omonda akabora nagosabire tato tomera Lazaro ase nyumba ya tate kiagara ningari na bamura batano tigagende abakurire erinde barabwo tibacha ase mechando. Ibrahim akamoiraneria akamotebia mbare na Musa na babani tiga babaigwire barabwo. Bwana asifiwe. Mangana ya nabara bemera barasure ekero gote iguro ya Musa na babani na bora karenga negento getokare gote bigwe kingao ya obo bani bwa ikeranire obo bani na bwobo ubana buringana lyango lingana eli ngonya toko igwera lingana eli kore moyo bono onya kondo jerigere liga ayo kare go kongebi goti byao wacha ya barande bali natene ni aiga bonsi mwarabu na bacha kore rombuki buna bangani kwa bacha ya mangana bako gotebia kwa ligere lieta bia ya buna kamenyete boye kwa rango tese ni gontebia tigango tebiga ngonya toko igwa mangana yobone bwe bukweye mbuya tontegerera njaroni otegerere bibi oigwa mangana bibukwe gogote ebukwe gogotebia ige gogotebia iga kabomo chenu bono kule moyo na kabomo chenu no kwangame ibe byao omwanje Nyasaye abo motori bobo kimabwao otige ibe byenseye obwatoro gendo rweiguru. Bwana asifiwe. Omugako ria karona somo mugano yego nate guno mwaka 2000 nalio amwanjete Nyasaye nakabatiswe mwaka 2002 ningana endege kone naenda kabo muraigweka ni Nyasaye nigako gosesenia yagerire omugako yakore miaka 80 na kitu kosebano emiaka ye bibiri omonda gwana ndokora nerenga 70 lakini asenga njia mabere Nyasaye kwa mendirwe yende iko 10 bono ningindige tigo kwana ayubu sana eringo lyole konsomera isana elia ayubu isano anye kwali kolika malika iyo na bago jikokonya ayubu sano emeronge bere na isana emo ige gukwana iga no genda asembera kule nobo gotubuya yes una emesai majendagera ekorentu ekerenga kiyabo yaikire. Bwana Yesu asifiwe. Ekero kwa mwegenire Nyasaye ekero monene kwa kumokorero monene geta mutamiro bwao ekero kwa mwanjiro monene bwatigire ebintu biri ibe bigo gwatanana to basa koroburuti bwa kare na kare nigora kwe kore nobo gotuobu. Bwana asifiwe. Barenga baje birero mwaje birero ebirero boli ngokwerera omugako wacha kolera erere koragi nayo okore nobo gotuobu. Bwana asifiwe. Lingana liana lyo moelio neli ekero Yohana arasegetinga bya Patimo agakwana no mumaraika Nyasaye akamotebirika manganaya Ufunuo 14:13 aitali manganane ayenyasiererie nzomere uriyo gonsomera Ufunuo 14:13 ndiba sakobe lingana lyo murandia ndibe lingana lirwe tasebuku ya Nyasaye ekiagera na lyo bani na ende nali Musa amachiko na babani toyabuate titoyatiga iga goteba iga elio nkaigwe elio giri korwa igoro ligoteba likaya mbasese niria bago kwa kurubono bamwegene to manene nabo omoiko goteba tiga batimoke korwa ase emirimo yabo ekiagera okwama kwa gokora kwabo nigo gokobatunyana. Bwana asifiwe. Mbasese nirie abago kukurubono bamwegenete ngo bamwegenete murandia
Nyasa bamwegenete Nyasaye. Begenete kanisa ya Keruteri talibo. Begenete kanisa ya SDA talibo. Begenete kanisa ya Roho Israeli. Begenete kanisa kete. Ya abegeni. Bwana asifiwe. Haleluya. Ekerora mwegene igose senirie. Lituko Yesa agocha. Kero Yesa agocha. Naye nagotebi ng'omwana one nchwo agotinyia mariga mosoa monere muragera monere momenya monere obo munyamwando bw'oburuti bwa kare na kare. Bwana asifiwe. Ogotera kuri twatera verse number 6 5 and 6 moyerengereri mono igora ngaroro 340 96 siasa kitabu kidieka agia kote wata rikondo 6 5 na 6 dati motegerebu yabuna toko kotera aya nagani otegerere amanganuka Goka aye omunyamwando erwe kegimase Yesu ogende ase omolembe kare na kare igoro omoligererie Yesu etige aye omonyene omotolia onere Yesu obogoirie abareu. Bwana asifiwe. Yakora yatebaiga aye omwegeni kwabeire omonyamwando bw'obogima bwa kare na kare bonerwe kigima ase Yesu naende obe n'omorembe kare na kare iguru. Bwana asifiwe. Rasa rekera araso boiko bwense agaetera amaroro lakini omweri oya akaremigwa akaba n'omorembe ukare na kare. Bono rende nenjeri ng'ana lyane ngogotigera neri omorigereri Yesu bwetigae kwerigereria bwetige kwerigereri nenibo kwaeirwe omanye ng'a nigwenerete omwanje Nyasaye na biri Nyasaye gosene na birobyo musange n'abamino omotori onere Yesu ere nigakobogoria abareu obaikaransia ase abanda. Bwana asifiwe. Tosabe Nyasaye oito tata n'omwana n'omoikomo chenu ekene moyo ore twakobori otenenirire nende gwakorire ling'ana liao nalikwanira iga embusure eri kwabegete ase omoyo one kobeka asa nayeberetire monene ancherekere omoigure eriogieri erwe kegima asore ekiagera nayo omotori oito erinde chingaki okwero ni buruti bwao toche kogoka kare na kare aria igoro baseni bonsi ase Kristo Yesu omotori oito. Amina. Tagate korra family members. Family members abana bo mugaka David chinga kiechi nechi ino nchumotwa mwensi pi abaiseke abamura abachokoro bonsi njwango motwa bago tenera ini abalisi balitwacha na abapasta balitwale ngai gasinge nji abarabu bonsi tobaetana ne kurumagega tobae ogosesenia kwa bene ekiagera batigiru no mwanchu abo njugo jase binde biko barora buya. Family members
Family members. Abalisi n'abasaba pastor bonsi bali twate na mutu age na mbengiya tobaetana ne korumage gango iga toba masini abene njuneli konde limo basta biyamono abalisi etakorumage ga family members omojo koro na bana baba murabaye bonse baje kuja na basabati baye chinga gechi ne chino biyamono sana. Come forward pastor. Aya ni njo to sabe babereiga biyamono bali tokaneretie familia ya maye yale ko babuyanga na intwe to ikichigo bichie ito korwa seme tuye ito na ende to tegerere ikiagira tokaneretie familia ya maya. Bwana Yesu apewe sifa. Yangali ni pastor asogo saba no moeli oye no yonda sabe nje maye gukora kwa maya. Tuamini tukaombe. Mtakatifu Mungu mkuu, muumba mbingu na dunia, katika jina lenye mamlaka yote, jina lenye uwezo, jina lililoinuliwa kuliko majina yote, kwa hilo jina kila goti litapiwa na kila ulimi utakiri kwamba Yesu ni Bwana. Jina la Yesu Kristo ndio jina la kipekee mwanadamu anafaa kuokolewa nalo. Siku ya leo naleta hii familia ya ndugu yangu, rafiki yangu David Mbuki mikononi mwako. Baba, kwako kila kitu kinawezekana. Saa hizi wanaomboleza. Mfariji mwema Yesu Kristo, ninakusii ukaachilie uwezo wa Roho Mtakatifu kwa watoto wake, kwa wajukuu na kila mmoja ambaye anahusika kwa hii familia. Watakase kwa damu ya Yesu. Waandae vizuri Jehova kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Maana hivi karibuni Jehova nakuja kunyakua watakatifu. Na hii familia pia ikapatikane kwa wale watakayenyakuliwa wakati wa mwisho. Ubariki hii familia na uitakaze. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini, na sote tuseme amen. Baba mtakatifu ishe mbinguni, tuna wingi wa shukurani kwa sababu wewe ni Mungu. Baba yetu ambaye amelala, ni wewe uliyemleta katika dunia hii, na hata ukajua hesabu ya siku zake za kuishi. Wakati alilala ulikuwepo na ukakubali hilo litendeke. Tunakushukuru kwa ajili ya miaka mingi ambayo umempatia, kama tiilizo wasi ya kwamba ulikuwa unampenda sana. Amewacha familia nyuma, na hiyo familia ndio hii inasimama hapa mbele. Mungu wetu, tunaikabidhi kwako ya kwamba uweze kuishughulikia kadiri ya mapenzi yako. Kutana na kila mmoja katika hitaji lake. Zaidi mno, wafanye wakupende kama mwokozi wa maisha yao. Wakati baba yetu ataonekana juu ya mawingu pamoja na wewe, asije akapatikana mmoja kati ya kundi hili kuu ambaye anakosa katika ufalme. Umetupatia nafasi ya pekee sana kupitia kwa mchungaji. Ameandaa mioyo yetu ya kwamba ni heli tuweze kuchitoa mwanga sasa kwako. Mtakatifu, hebu uweze kunena na kila mmoja kupitia kwa Roho Mtakatifu, ili tujiandae kwa kuja kwako mara ya pili. Sasa wakati umefika, tumekuacha uweze kubaki kama ngome iliyo harisi katika hii familia. Usimame na wao hadi siku ya kurudi kwako.
hata wakati tutaondoka hapa tuende makwetu, tuomba neema za usafiri zituandame kila mmoja. Ndilo ombi letu katika Kristo Mwokozi wetu. Amen. Monene Nyasaye tata no mwana omwikomo chenu ugatunga mwanya bantu asenjera y'umufano monene tukagwa seng'enjo yogotemwa kumubibirecha Adamu na Hawa bakagwa twensi twabera abanyabibekera turi abana babo, lakini tutotigetie abo ukamutuma Yesu ili ndanyare gotokonya atorusia asama kweli atoleta asubugima bwa kale na kale bugima bwa kale na kale kene mboro asuraye na butu asabire familia ye abuna asabire kire omugwari ng'aneri Nyasaye omokonye eariganie nyimutara murangeria tatu muya anyare gokonyora na inde anyare koba gokora enkuba ya ye butambe asubugima bwaye bwonsi naigo abo musinigwa kale na kano munyabwana bugima bwa kale na kale sisenie familia ye na bonsi Nyasaye oito baja bairi n'abasani obaseseni kabako genda nasabira mabera ngeraro rekane n'ubuye bwabo baraye baikebuya ase Kristo Yesu mutulito basomba tobogoria amaboko aito igoro gatokwana manganaya omonene agosenie akorende omonene akorabire busibu aya kwabere omonene gonjorro busibu aye akomorembe serietaria tata nelio mwana nelio mwikomo chenu amina. Bona basomba na batokoikaransa ngariganie family for small introduction na tumanye gokora na masaba yo mwelio. Biamono pastor, biamono MC, biamono abantu baitu bekinyoro basani baitu barure ange nare, biamono asogo chagotoremia, biamono asengenjo ya service yo mugaka tatambayo mwetigatire chigasi nyinge mwachire gotobere cia tritikeri rero esengenjo ya chinsa chinke nerire naria beire naria beire igonko irenga kie komanya familia ya sobwango nchaka no mongina etingo chaka no mongina nchaka na bachokoro abachokoro ba mugaka mbuki inchuango gatia mogo chagatia abachokoro wachukua mzee come to the center here. Hawa ndio wachukuu wa mzee. I would wish that you take a photo, a quick photo. Then after that, wish to let you sit. Okay. Are we okay? Kama tumechukua, tunaweza nitaacha mchukuu mmoja azungumze neno moja ambaye atakuwa ni Teresa. You'll be ready to give one word. Huyo mchukuu ambaye Teresa ambaye nitampatia nafasi ya tuzungumza neno moja ndiye alikuwa karibu kabisa na mzee. She's the one who took care of mzee for over a year, and she interacted with mzee very deeply, and she has what to tell us. Just one word. Basandi basokoro mwachako tuwapore na buko nilimbia mure mwenzi. Sokoro tuwabele nere over 8 years. Yentaringe one day with Teresa. You are my doctor. Indeed, I was his doctor. Alikufa kama niko na yeye. Helpless nikashindwa kumsaidia. Go where is Sokoro? I will miss you so much.
Thank you. I will now let the grandchildren to sit. Kaeni sasa. Asante sana. I will expect ntaketaba kroyo mater na no mo ako ayo so monginoe. Tora kala buango. Ayo mo ako ari. Tora kala buango kro montater no mo ako ayo so monginoe. Oyo biego go jitar otabuga tio mo aka no yo kiara ninja ngukwana matua. Ayo mo ako ari. Okay. Ngayo mo ako ari. Tayo. Okay. So oyo nero okorokupamela oyo nero mokogotio minto mokioko baka biamana sana. Oyo nero komobwatia akorokumarisera mokioko baka nayo kwakwani biamana sana. Obwati gunoyo akoroku bichowaka oya koro kumayogi no no monginoe mukiango mokaboko mbakwani pia mana sana obwati gunoyo oya koro kwakuma no no monginoe mukiango ko obwati guna nyakeli no no monginoe mukiango pia mana sana kuruororo naso aime chenyambega ngurukwa no monginone akuru Caroline mukioka bakoto bakwani pia mana sana consider obwatu wana kerubo mukianga kabako bakwani pia mana sana omonena kabisa oyo minto akuru kerubo akuru kwa Alice tataga kamorokira mongina mukianga kabako bakwani pia mana sana ono tigangi chase mama monginoyo ere ukuro kwa pelia nyakerario batolendire no magakumbuki miaka menge nera bono sirere no magakoe watalinganira moral tebya abantu bo mugakoyo bakira kukolera kina bagire mbwatie miya yama yamana bagi na babone family tunga naigo chair biamono sana family members na ende twaziseniwe murayo ito twateba ng'anjera ari gocha oikiraiga ndagete ko mwali bageria bene area MCA Honorable Geto, please come and give your condolences. Karibu. Biamono pastor asiri bagaba mindo tigamba kwani biamono onabwa bangasaya na chake asenge nchomo gakumbuki ogaleire mwaranga abana bayi barega ogaleire obero muntu amane nabairi abwate nabange lakini nyasaye kumwira ningambi yamono asaya nagale ya naro aisa nabagendi baye Moses niwe mwezi kimoko genda mogende buya naende kenyoreke nkoba akirambi yamono asokubwate sie family nyasaye tigaba sisi ni yamono biamono area MC Dio, please one word with the is. Totegerere mudio ngokwana ari kidogo. Yamono pastor Selibaga nche abona chirega igakoba keroli nga mugakumbuki oralire na inde tusabire family omane naye chinguru ngakie yobo kendu elinde banyale gufumiria mugakumbuki was a very good man mugaka olingo mugaka bwengencho ande buna tokonya kogenda torojenga generation ye konya koera yarenge very important as a community bana bo mugaka no mongina tigomane na bai chinguru chingakie chobo kendu. Thank you so much. Okay, dingane elimo erongori ajira igatingo esie kerasiko oikamo eribaga totegererane erongori okakoruga in fact togende mbere ya tule please come elinde orwerongori yawo lingane elimo iga nerongori basi
Oyo kwa bwatero ngori na bayani konyare kanango oye tumigocha. Area MCA otoire 2000 biamono sana sisenigwa. Abantu baminto nonya tore asama ben koba kwan mwensi mbuya moreiga. Asama lietana igonkoro kona le positive na atinda nje igonkoboro boya musiebo wodi ya manga. Nanda abantu baminto na rambuya na incheng'ichene sange ne familie. Igona aletire ngori yane gaiga omweshimiwa Dr. Fred Okengo Matiangi na muroire Mau pas tadi makanya kita tebera atau directing itu kan kau kan? Agora tudo não. Se vai ter isso. Tú sabes que tú tributo más de vacaciones, mañana vas para allá. Ya tú sabes. Asa eta tanu mana no como chano na tu akwa. Wakure ni ngambi yomono kiara kwa wewe na itu kura sema mbira ndio kasema gorobe. Kubwa mono tigire nyasa chi. Nia. Pabe na yo murai ando tu ora kali kubwa mone karara ikese ya ise. Mone na tu kira ni ngambi yomono. Mone kara ba minto ba cha kemere me na batikira sama wakao. Kiri moro be como vero boyo minto ise. Mone na tu kira ni ngambi yomono. Yango kwa kwa ke kubwa mono traigo ike. No, tipo mayoría ya go tener no le va a pegar así. Amayete. Yo voy a tener. Ya, sangre. Funga, gua mau mundur.
Saya ogokiwa se amabera ya mange akamuroyo minto David Ombuki kurwa sobo gimobo intuni go toko yobeka omubero ya se liraba agatongo kurwa se liraba agatongo kurwa se liraba nande nkobare liraba ase liraba agatongo kurwa se liraba naira na koba nande liraba asoro tu gose ase liraba agatongo kurwa ase liraba nande naira na koba orotu ase liraba Yesu omotori oito namubokie rituko lyo moerio tusabe Nyasaye mubui twawakere ngambi yamono ngenjo yoko gosemeria aye gwatoire intwe ogosemeria tu amanyere nga toko totiga tobugwe ne chingurukia watoire intwe okobwa igoro yoko kwa igoro ye chinguru chia saitani obobui igoro ye bibe twagosoroire otororera amabera otokwegena erio tobwatue erio titobwatu no bwoba bwoko kwa buna balia batali nogosemeria tumurigereria Yesu Kristo ere oyo oro mochaki na omoikerani gwokugena gwaito erio intu twensi asomo erio gwobogima obo toike ase amate enene yebisa kubyonsi bikogotogia omo erio taiyo asawo ye enchire etaiyo gose erango gose kerero gose mechando ende yonsi ekiagera ayenobe onsi ase onsi omotoria oito omorwa obogima ase Yesu Kristo omotoria oito to gomongi na rutamaraba na yakubwa na baye babwati na batukoronya baro Gate nera no ni ga buta che ko mata. Asa na tere sa. Vijana mtu mwana makonda. Mara moja. Utaba kagata to. Bueno, tiga bana bae babuati. Bana watang bana. Bana bae. Ahora di mare nege chico ya. Apa nama mana ini pertama apa? Mau cukup membuat kira-kira. Ini dia. Badia. Kalau anda mau makan cukup sama itu cukup sama apa? Ini loh, kerana. Ayo kok bawa ke nere chico lo guardaría o no te llamada. Putra Nando ba atento no lo sé. Wakul. Cuma aja.
Eka baba edire. Abali kora bara rute no ndo. Bana bara. Nabo kotte mara. Ya bana bara tu ba ukora tu. Kala tinga ukora ngento. Sukai. Ba abona ngento. Gucho. Ndonde korubombuki. Bara. Encho. Na wana wa bakoera moeri baga bachukuru baye. Omutinde kana yera biya. Bachukuru baye na bara una baka uri baga mu. Ada naruh baru abadi kali TV kan? Abadi kali. Orang abadi baru nya baru. Ajuku sa. Kuna huyu. Wadra maro. Abantu kola. Hata mara moja hiyo tosha. Sawa, kuna ngine tu akodi. Ya. Ndo usile interested kubeka ta cha debe na ndo musika. Ndo tagate kubeka maro. And Babu is interested. Sawa. Sudah sawa. Saya tata nomor mikomo cheno nandi biyamona sinitu yobwa. Biyamona saya kiera twakero yo minto kwa eli ande twaseme ringa litu byo mweli karogocha tumira nenere nyasaye karato gokorotota ogoche kuye kanisa yao. Wane karaba minto bakogenderega si nyasaye na kwiraniria maraba na kubeka muchanga etwasebe ringa nyasaye kabamona barbo nande no tora sobwa ama oike karora kore nande tukwirani nga biyamona. Tigango byo bwana bwana bwo tora bwana kuike karato gokora bete sete kisumo gorita. Thank you. Sasa ningeomba wala mtu na kazi
Ve cámara, va, ve que queda voy. Voy. Vai mà con không sao mà vai mà thì. Lang có. Enggak, no. No. Bawa barang. Gini. Tajam ke dia mata. Suka cuma mata. Itu dia kan mata di bawah ini. Ah, kita mana bisa dia mata? Chico, tá? Agua. Muta ches hueso. Vamos a mandar. Vamos a mandar más. Vamos a guapan. Vale, ¿cómo te da? A ver, monta con no. Es raña. Que puede ir a hermana aquí. Dale, más. Voy a enviar moti. Bachile vamos. No, nada. Chinga kia chinga wako kwa na tuja sai chinga serinde kia tu batinga mbele na kwa lakini kwa tena so wacha kwa ya kwa kile na kwa kwa na mjomba na wansi autora iga so gwamo ule umulisi itoma na kwa chingondi asa manyi ga yoko gwata na gwaka na kale era no maneno to Yesu Kristo aba
Usio kwa mama. Asante. Ada ini ndio elina. Kuna wengine? Wana banyu. Hawana bakaraji. Hawana nchongo. Mkubwa ndio ataanza. Mkubwa. Aya rodo. Uyo mwana ya. Bekirega ya. Oyo ndo kumubwa kia bekega. Kamera. Asko yotomo. Marandi ska ke mon. Error ge ligoro ba. Kayere ni utrongo. Kulie ligoro. Yo ligo jayo wapo mwenye. Wapo mwenye na malisia huko. Aya. Temo itu keluar. Nampak apa ya buat dia. Uwe mahali. Weka na ana. Ona mau komentar saja. Nanti nanti di Anda mau bayang ko cara buat teknik tunggu dulu. Anya ke cara ya be. Na be kira nanti kan be kira ini. Jabanga abono mwezi. Weka inu round ya bono kwa round ya bono. Oh. Kitera abono. Tumbara ba mwende ko. Tuko jata. Jabeke kabisa hivi. Tuko jekero mwana. Togana yo ko. Ono chuki. Kai pasti. David ba. Ono aku ya. Anda ko jamaat, anda ko jamaat. Awan ini mau ada ko buat. Mari kita lihat. Bueno, pero tu ikiri kan? Tata karane. Ina ni tokoro go saba to goro goro tokoro go saba to ga ni nyoma tokoro go saba. To mari ko bati. Ingana lyo mwali asimule neli. Tata karana ngaki. Abana bomugaka mongena abajukoro bomongena bono tigaire. Mongo ya tu abekire gakoro ngobo gimabwite ne ushicha. Na ndumbo era tole. Ingana lina nandi lyanga gatole moyo. Tumwanje Kristo. Ditukelimo ndoso seligwetani amawaya tu abekira. Ekera asikira lingana. Yaki. Nekende muna malika othenga tumutikanya ali gutika. Nondu bwensi nyasa witura abeka kona kuire gichara gocha senkeye. Aye Tata batika soko bako kwao utuanjire tobamo naya matukonzi nende tukubalikania so Kristo. Amen.